Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 475. Aji laga pavitra kitab puribole tu Levi chapter 15. Levi chapter 15. Gaonbura ula moila. Aru utu Malik Moses aru Aaron logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke janai dibi, aru taikhan ke kobi, jetia kunba manu nijor mongso pora kiba ulabo, tai laga ulai thakia nimite tai niyom pora moila ase, aru itu ulai thakia te tai niyom pora moila hobo. Tai laga mongso pora ulai thakile bi, nohoile tai laga mongso pora tai laga ulai thakia khotom hoile bi, itu tai nimite niyom pora moila ase. Sob bisna ji opor te tai laga ulai thakia hoise, niyom pora moila ase. Aru sob saman ji opor te tai bohibo, niyom pora moila hobo. Aru jon tai laga bisna chubo, nijor kapur khan dhulabo, aru nije ke pani te dhulabo, aru sam tok niyom pora moila thakibo. Aru tai jon kiba opor te bohibo, ji opor te tai bohise, jon laga ulai thakia ase, nijor kapur khan dhulabo, aru nije pani te gosol kuribo, aru sam tok niyom pora moila thakibo. Aru tai jon laga ulai ase, tai opor te duk bhigabo, jon niyom pora sapha ase. Tetia tai nijor kapur khan dhulabo aru nije pani te gosol kuribo, aru som tok niyom pora moila thakibo. Aru jon laga ulai ase, tai kiba bohia saman opor te bohi kena beraise koile, utu niyom pora moila hobo. Aru kunba kiba chuise koile, ji tai nije asile, sam tok niyom pora moila hobo. Aru tai utu kiba khan bukhise koile, nijor kapur khan dhulabo, aru nije pani te gosol kuribo, aru sam tok niyom pora moila thakibo. Aru tai jon laga ulai ase, jon ke chubo, aru nijor hat khan pani te dhula nai, tai nijor kapur khan dhulabo, aru nije pani te gosol kuribo, aru sam tok niyom pora moila thakibo. Aru mati laga borton ji tai chubo, jon laga ulai ase, bhangai dibo, aru sob khuri laga borton ke pani te dhulabo. Aru jetia tai jon laga ulai ase, nijor ulai thakia pora sapha hoise, tetia tai nije sapha hobo nimite 7 din khan ginti kuribo, aru nijor kapur khan dhulabo, aru nijor gao ke jai thakia pani te gosol kuribo, aru niyom pora sapha hobo. Aru 8 din laga din te tai nije duita turtle dove chire lobo, nahoile duita chotu kobutor, aru mondoli laga pobitro triple ghor laga dorja te utu Malik osor te ahibo, aru itu khan pujari ke dibo. Aru pujari itu khan dibo, ekta pap nimite dia nam te, aru dusra julai kene dia nam te, aru pujari utu Malik age tai laga ulai thakia nimite pap tirabo. Aru kunba manu laga bichon pani gao pora ulaise koile, tetia tai nijor gao ke pani te dhulabo, aru sam tok niyom pora moila hobo. Aru sob kapur, aru sob chamra, ji te bichon pani ase, pani te dhulabo, aru sam tok niyom pora moila hobo. Utu maiki bi jon logote bichon pani loi kene mota khumabo. Tai khan duijon pani te nije gosol kuribo, aru sam tok niyom pora moila thakibo. Aru ekta maiki laga khun jai ase koile, aru tai gao pora jai thakia khun ase koile, tai ke 7 din tok alag kuribo, aru jon tai ke chubo, sam tok niyom pora moila hobo. Aru tai alag thakia homoi te, ji opor te tai khumabo, niyom pora moila hobo, sob bi ji opor te tai bohibo, niyom pora moila hobo. Aru jon tai laga bisna chubo, nijor kapur khan dhulabo, aro nichi pani te gosol kuribo, aro sam tak niyom para moila thakibo. Aro jun kiba chubo, ji opor te tai bohise, nichi kapur khan dhulabo, aro nichi pani te gosol kuribo, aro sam tak niyom para moila thakibo. Aro etu tai bisna opor te hoile, nahoile kiba saman opor te, ji opor te tai bohise, jetia tai etu chubo, tai sam tak niyom para moila hobo. Aro kunba mota tai logote olop bi ghumaile, aro tai laga phul khan tai opor te hoile, tai 7 din tak niyom para moila hobo, aro sob bisna ji opor te tai ghumabo, niyom para moila hobo. Aro ekta maiki laga khun jai thakia tai laga alag kuria theng khan para, din khan para bi bisi din thakise koile, din khan para bi bisi din thakise koile, nahoile etu tai ke alag kuria homoi para par hoise koile, tai laga ulai thakia din khan laga moila khan tai ke alag kuria din khan nisina hobo, tai niyom para moila thakibo. Sob bisna ji opor te tai ghumabo, tai laga ulai thakia din khan te tai nimite tai ke alag kuria laga bisna nisina hobo. Aro ji opor te tai bohibo, niyom para moila hobo, jinika tai ke alag kuria laga moila khan asile. Aro jun utu saman khan chubo, niyom para moila hobo, aro nichir kapur khan dhulabo, aro nichi pani te gosol kuribo, aro sam tak niyom para moila thakibo. Hoile bi tai laga ulai thakia pura tai sapha hoise koile, tetia tai nichi 7 din khan ginti kuribo, aro etu piche tai niyom para sapha hobo. Aro 8 din laga din te tai nichi duita turtle dove chiria, turtle chiria lobo, nahoile duita chutu kobutor, aro etu khan pujari osor te anibo, mondoli laga pobitro triple ghor laga dorja te. Aro pujari ekta pap nimite dia naam te dibo, aro dusra julai kena dia naam te. Aro pujari utu malik age tai laga ulai thakia moila khan nimite pap tirabo. Enika apuni khan Israel laga bacha khan te ki tai khan laga moila khan pura alag kuribo. Tetia tai khan niche moila khan te namoribo. Jetia tai khan ami laga pobitro triple ghor ke moila kuribo, ji tai khan majo te ase. Etu ase niyom tai laga jun laga ulai ase, aro tai laga jun laga pichun niche pura ulai ase, aro etu pura moila ase. Aro tai laga jun laga phul khan laga bimar ase, aro tai laga jun laga ulai ase, mota laga aro maiki laga, aro tai nimite jun tai logote ghumai ase, jun niyom pura moila ase. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro pavitra atma hi apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.